Oh papa. Will you keep quiet? Oh papa. 70 years old man. Oh papa no ulanga wachilile busa. Shina Bandise mbuliye mayi nga ali khubolela anti samali. aba khumubolela ari Bali wowarya khukwana mayi warumana walumbe. Aliwo bikhuwambilakho oba narya khukwana mawo oba narumana omundu oba nakhola andye bikhuwambilakho nakhusala ta. Ali papa ewo wamambile bubi. Nakhuwambile bubi ndya wilatsaka mulondi wikatsamule bye busilu. Papa ese nga nitsile khucha wengabe nga ewe towoye. Khulwashi? Papa, papa mbaliwe idemu yawulisaka warumana washo. Tamusewu wambeyo urye ish. Ela ese nga nitsile khucha wakupapa. Aha. Ukhamba solise nga arya edemu nga ewe ta. Bona olwana alu. Papa ese nakhuboleye. Basi. Ela ese nga alange busa edemu indi we. We demu kuja hapa ndi ukana huu ukwana. Murani nangu pata.